kaunist, imelist, maikuist päeva. Tervitame teid kõiki Pärnu rannastaadionilt. Oleme jalgpalli Premium Liiga Pärnu ja Tallinna Kalevi kohtumise ootel. Ja kui... See 10 punkti peale vahe on 6, et Pärnu võidab, tõmbab tagumise otsa kinni, nii et oleks igati hea turniiritabelile. Aga nüüd saab uuesti Kalev mängida Jakovlev ja nüüd siis Artjunin teeb oma ülejooksu ja vasakuga ta lööb hästi ka karistuslöök ja nüüd annab see enne. Jumadil, Raudsepp saab palli jalga ja tõmmatakse maha. Päris kohe tuleb see penalti määramise käeliigutus Siim Rinkeni poolt ja nii ta on. Ja väga hea läbi sööt oli ja Raudsepp kattis väga hästi seda palli, sai keha vahele ja ootame siin kordus ära, et me siin midagi üle ei räägi ja kes sealt tuleb siis. Ja jätkus vakuil kannatust oodata ja vaadata ja siis hakkas Aland juba kukkuma ja... Jah, Aland ka ei läinud pigem aimamise peale, et kannatas ka veel lõpuni, aga löök, noh, ütleme, et natukene vajus juba ära. Aga kohtunik oli lähemal ja nägi seda olukorda paremini, nii et... Ja nüüd saab Pärnu tulla ja õigus hakkab testima! Ja ei olnud üldse plaan ja see oli juba tillile. Raudsepp juba kõrgel. Raudsepp lõustab ette, värava ette, aga seal. Aga sellega jah, et ilm on ilus, rahvast on palju ja ma arvan, publikule on väga atraktiivne ka siin see mängis. Aga nüüd Koraljov eksib ja peale 2-1 võimalus tekib. Keskelt läheb Järva üksinda värava peale. Aga pall läheb natukene üle, et saab ei! Võtab ette, läheb jälle kasti poole. Nüüd on Kalevil teise võimalus. Ette läheb pall, Vakuile ei löö ette ära. Aga jah, kui näitas see normaalselt, pannakse vahet ja tsoonid kinni ja penalti jällegi. Teine penalti selles mängus. Matsunga oli karistusalas. Ja kes on see, kelle peale näpuga näidatakse? Rasmus Ilves, kollane kaart, et on jäänud mitmed korrad siin ikkagi ette ka kiirusega ja nüüd jällegi. Ja tegelikult see esimese poole vaatame, kas närvid peavad vastu. Ikka kindlad ja jällegi kindlad. Ja Aland läks samasse nurka praegu, et pigem Aland läks praegu ütlema aimamise peale ja Vakuil oli palju lihtsam juba lüüa. Tegi selle jällegi pette sisse ära ja lükkas. Nii, kas nüüd tuleb trikki ka või? Aa, see on joogipaus. Ma mõtlesin, et... Ei tohiks joogipausi, ma arvan, et olla. Ma arvan, et see on pigem nagu... No sellest lahti mängust ei ole jälle kasu, et sa mängid küll lahti ja proovid lühikselt alustada, aga samas kui sa kaotad selle kohe tagasi triblades, siis... Nüüd saab Artjunin löögile, saab ka vasakuga löögile! Ja karistus on käes, et 0-3, et kui ma siit ülevalt on muidugi hea targutada ja anda infot nagu selles mõttes pealtvaatajatele, et noh, võimalik oli ka mitte Tõnisel, vaid Joosep Sarapul mängida Kalevi kaitseline selja taha, et Ronaldo Tõnis vihma oleks võinud sinna joosta, aga pakkumist ka ei tund ja nii ta on, et vaprus on viimasel kohal, et igastas unistused saavad teoksid. Ja Rääbis läheb kohe värava peale lööma neljandat, lükkab Jakovlevile värava ette, kes lööb neljanda, nii et 4-0 ja... Nüüd on siis tõesti game 7 mäng igate pidi. Ja tegelikult väga sümpaatne, et Jakovlev, kes traageldas ikkagi täna nii palju oma ääre peal, siis saab ka värava lõpuks kirja. Korra veel Pärnul palli lahti mängida, kui siiski laseb, aga ei lasegi, nii et see kõik on lõppenud. Tallinna Kalev võidab tänases Premium Liiga mängus.